Nyob zoo os cov phooj ywg, hnub no kuv yuav coj peb mus saib wb cog cov ntoo ntawm no, yog wb yuav pib ua wb lub vaj txiv hmab txiv ntoo. Wb thaj chaw no nyob ntsug Meskas ob peb puas tawm, es kawm aav li yog li muaj mos lwj ntau heev li. Ua ntej yuav tau txiv hmab txiv ntoo noj, wb yuav tau nrhav kev has tas yuav ua li cas cov mos lwj no txhaj tsis lug muab cov ntoo no noj taag ua ntej kws yuav txi tau txiv. Yog li wb kuj tshawb tau lawm has tas qhov yooj yim tshaj plawg ces yog siv dlaim solar panel li no los ua ib lub vaj kws yog electric fence li no, kws nws txhaj li paab tau. Wb twb sim ua ntsa laj kab sab sab li kws 8 feet los mos lwj yeej tsis txhawj, mos lwj yeej dlha cov qa tau rau huv moog muab tej khoom noj taag li. Qhov kws wb tshawb tau pum, qhov kws mos lwj ntshai tshaj plawg tas yog qhov kws ua ntsa laj kab fais fab li no. Yog mos lwj lug ze ces cov fais fab tum puab ces puab ntshai puab txhaj tsis dlha. Hab yuav tsum tau ua peb txheej li kws wb ua no mas puab pum zoo nkaus dleb dleb ces puab txhaj tsis kaam caw qa rau huv hab. Ces wb txhaj li siv electric fence li no lug paab wb dlaim teb. Wb xov vaj taag lawm ces yuav tau pib khawb es yuav cog cov ntoo rau huv lawm. Wb cov ntoo yeej ntau quas tsawv li hab ces yuav tau khawb ntau lub qhov heev li. Ib thaj tsam ntawm wb nyob nuav ces yog koj khawb ob peb inch rau huv ces yeej yog xuab zeb li xuab zeb lawm xwb. Yog li ntawd yuav tau khawb kuam tub rau huv ces yuav tau siv aav dlub hab cov compost lug paab txhaj cog tau ntoo zoo. Wb muab cov aav dlub hab cov compost lossis cov chiv lug moog sib xyaw sib tov li nuav, es yuav coj lug moog rua huv cov qhov aav ua ntej kws yuav muab cov ntoo lossis cov fruit tree lug moog cog rua huv. Yog tas yuav muab cog rua cov aav xuab zeb hov xwb ces yeej tsis zoo li. Tab sis yog tas muab cov aav dlub hab cov compost lug sib xyaw li nuav lawm mam cog no ces tog puab pib tau caag tawm ntawm cov aav dlub no moog ces tsob ntoo ntawd tub muaj zug paab nwg tug kheej lawm. Yog li wb txhaj yuav tau yawm quas zug li nuav coj moog ntsaws rua ib lub ib lub qhov ntawd taag mas mam muab cov ntoo ntsaws rua. Thaum muab cov aav rov qaab moog ntsaws rua lub qhov li nuav, yog muab cov aav dlub hab cov compost hab cov aav kws khawb tawm lub qhov ntawd coj lug moog ntsaws rov qaab rua lub qhov. Thaum ntsaws taag rua lub qhov lawm ces yuav tsum muab nwg sib tov sib tov sib dlu sib dlu li nuav kom nwg sib xyaw zoo zoo lawm no ces koj mam muab koj tsob ntoo moog cog rua huv, ces cov aav dlub cov compost ntawm nuav txhaj le yuav paab tsob ntoo ntawd kom luj hlub zoo. Ib qhov kws wb kawm tau hab yog qhov kws siv cov nyuas small PVC pipe li nuav coj lug moog tho qhov ntawm ob saab tib si, ces muab ntsaws rua huv lub plawv tsob ntoo, ces cov nuav puab hu ua deep root watering no ces qhov nuav yog paab kom nwg ywg kag tsob ntoo ntawd rua huv hauv paug es txhob yog ywg rua sau nuav xwb, vim tas ntawm wb nyob nuav le has ntawd yog cov xuab zeb xwb, tas yog koj yig saum no xwb ces nws dlws nws tawm tas lawm nws tsis xaws mus rau huv no ces yuav tsum tau create puab qhov deep root water system no coj lug tso rau lug paab rau wb cov tree es nws txhad li yug tau cov tree huv hauv paus tuaj mus. Thaum kws wb tub muab cov aav hab cov compost sib xyaw taag coj mus nraws rau cov qhov aav dlhau li ntawd wb kuj create tau qhov deep root water system lug tso rau taag rau cov qhov aav lawm hab. Ces tsaam no ces wb ready yuav cog wb cov ntoo lawm. Ces wb taab tom muab wb cov ntoo no tshua ib tsob zuj quas zug lug mus cog rau cov qhov aav. Ib qho kws puab qha hab yog qhov kws has tas yug tsob ntoo kws yug cog ntawd yug yuav tsum saib kuas nws lub npoo ntawm tsob ntoo ntawd yuav tsum sib txig zog ntsug lub npoo aav, es txhob muab ua tub tshaaj sub tsob ntoo ho txhad li yuav luj hlub. Yog li ntawd yuav tsum tau muab cov aav tso rau huv qaab tsob ntoo yog tas tsob lub qhov aav luj lawm. Kev yuav cog ib lub vaaj txiv maab txiv ntoo li nuav kuj tsi yog ib qhov yooj yim kag li hab. Yog li ntawd wb kuj zoo sab kws wb kuj nrhav tau sij hawm hab muaj peev xwm kws muab cov ntoo cog taag lawm. Thaum nyuam qhuav cog taag cov ntoo tshab tshab li nuav mas cov ntoo require dlej ntau heev li. Ib nub twg yog koj ywv no mas ib tsob ntawd mas nws require li kws 10 mus rau 15 gallons, mas nws txhad paab tau tsob ntoo ntawd kuas luj hlub hab cog caag zoo rau huv aav thaum kws cog tshab tshab. Yog li ntawd ua ntej kws wb yuav cog cov ntoo ntawm nuav, wb txhad yuav tsum tau caab dlej kuas mus txug kag ntawm wb lub vaaj fruit tree ntawm nuav, es sub wb txhad li muab tau dlej ntau npaum li nuav lug ywv rau tej tsob tej tsob ntoo ntawd kuas nws txhad luj hlub taug. Dlhau li ntawd moog los for ongoing los yeej tseem yuav tau ywg cov ntoo nuav li hab. Vim tas ntawm wb nyob nuav lawv kws puas taab has ntawd nws twb yog aav xuab zeb xwb, ces yog tas koj tsis ywg ces nws yeej, cov ntoo kws nws tsis yog ib txwm nyob rau zaaj teb chaws nuav ces nws yuav tsis luj hlub. Ces txhad yuav tau caab tug kaig dlej kuas moog tim nkaus li nuav es txhad li ywg tau cov txiv maab txiv ntoo ntawm nuav kuas nws luj hlub. Wb cov fruit tree tam sim nuav yog muaj li nuav, yog cherry tree, yog peach tree, yog cov Asian pear tree, hab nws yog cov black plum trees, kws tam sim nuav wb muaj tseem yuav nrhav lwm yaam lug ntxiv hab. Taag nrho tam sim nuav yog wb muaj li kws 24 tsob fruit trees, hab wb vaam tas tseem nrhav lwm yaam lug ntxiv hab. Vaam has tas li peb plaub xyoos sau nuav ces wb yuav tau txiv maab txiv ntoo noj. Sib ntsib dlua.